Çadır kasabasının Guboglu adına liţeyin üürenicileri birinci, 11-inci klaslardan açık urokta aktiv pay aldılar. Onnar gösterdilär muzıka kompoziţiyalarını gagauz dilindä, okudular şiir, annattılar şannı gagauz yazıcılar için hem kultura insannarı için. Bu yortuya hazırlandık çok vakıt, bir aya kadar. Biz hazırladık çok türkü, şiir, kendimiz dä götürdük bu yortuyu. Var nicä söleyim, ani uşaklara kalbinä girer bölä gagauz dilindä yortular. Hem onnar pek isteerlär pay almaa burada. Getirerlär türlü eksponat, kendileri yapêrlar burada kuklaları, türlü işleri, ani getirerlär. Hem dä var nicä söleyim, ani çoktan işiderim, ani bizim liţeyimizdä dä uşaklar uroklarda, aralarda lafederlär gagauz dilindä, bilerlär onu, hem bilerlär kendi düşünmeklerini göstermää gagauz dilindä, ana dilindä. Büün bizim şkolada geçti bir urok Dionis Tanasoglu için. Biz üürendik ona deyni çok, onun deyni çok. Hem lafetti gagauzça. Biz annattık onun yaşaması için, onun çalışması için. Nesoy büük o konum yaptı bizim gagauz halkımız için. Hem gösterdik sizä onun çalışmasın, nu, konumusunu gösterdik, ani o yok, ama o herkerän bizimnän, da biz ilerlederiz onu, onun lafını, onun çalışmasını. Hem onun adı bizä deyni artık önemli, büük, hem biz onu sayacez herkerän. O bizä deyni çok meraklı. Bu dil bizim ana dilimiz. Hem biz yaşêêrız bu gagauz tarafında, Bucak tarafında. Biz lääzım sayalım gagauz tradiţiyaları, gagauz obıçayları, gagauz dilini dä. Gagauz adetlerin hem kulturanın ilerlemesi birleştirer, nışannadı Gagauziyanın başkanı İrina Vlah. Bizim dilimiz var, o gözäl, o şıralı bir dil. Sanêrım, ani yıl-yıldan biz taa gözäl onu yapacez. Sanêrım, ani hepsi uşaklar, hepsi insannar, kim yaşêêr Gagauziyada, kim yaşamêêr Gagauziyada, lafedeceklär gözäl bizim dilimizdä. Saa olasınız, saa olasınız, ani büün katıldınız. Biz dä saa ol, ani katıldık da gördük hepsi gözäl işleri, ani siz burada bu liţeydä yapêrsınız. Gagauz dilini uşaklar üürenerlär, kullanarak bu bilgileri başka derslerdä dä, nışannadı gagauz dili hem literatura üüredicisi Oksana Konstantinova. Büün bizim yortumuz baaşlandı Dionis Nikolaeviçin yıldönümünä. Savaştık göstermää her taraftan onun yaradıcılık uurunu, onun yaradıcılık yolunu. Kultura tarafından bileriz, ani Dionis Nikolaeviç Tanasoglu o bir apostol bizä deyni, hem dil tarafından, neçinki ondan çeketti bizim yazımız, ondan çeketti bizim teatromuz, ondan çeketti bizim kadıncanın ansamblinin uzun ömürü. O bir hem kultura, hem dil tarafından büük bir insan, angısını biz büün hatırlêêrız, hem büük sevgiylän, hem saygıylan savaşêrız onun yaradıcılıını unutmamaa, hem göstermää her tarafça. Liţeydä var muzey, angısını uşaklar barabar üüredicilärlän yıldan gözellederlär. Bölä onnar taa derin üürenerlär gagauz halkın istoriyasını, kulturasını hem dilini. Tatyana Stavilova, Natalya Jelezova, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.